chóras agus bhí cruinniú ollmhór againn, cruinniú ollmhór, ní mór dom a rá, i mBleá Cliath, chuile pholaiteoir ann agus an tAire é féin agus na feidhmeannaigh agus an stiúrthóir cliniciúil ón ospidéal agus an an comhairleoir ó Pháirc Wearlane agus chuir siad in iúl chomh tábhachtach agus atá sé agus a bhí sé na hobráidí linn a oscailt arís. Ach sin cruinniú ollmhór, mar a dúirt mé, agus bhí siad ag caint faoi modular theatres ag an am sin, úsáid a bhaint as modular theatres fhad is a bhí siad ag cur caoi ar na hobráidlinn. So, do lean an scéal ar aghaidh agus ansin tá mé ag cur ceisteanna síos ó shin, ceisteanna Dála, agus fuair mé amach go bhfuil ar a laghad 80 othar le cur faoin scian chuile sheachtain, sin in aghaidh na seachtaine 80 othar. Agus rinne, sin chuile sheachtain, so tá 80 othar chuile sheachtain ó mí Meán Fómhair. Rinne siad socrú le 60 othar a fheiceáil ins an ospidéal réigiúnach. Sin an méid, ní dhearna siad socrú ar bith do na hothair eile fhad is a bhí na hobráidlinn dúnta, in ainneoin na ngeallúintí a thug siad. Agus anois fuair mé litir, freagra scríofa, agus ag rá liom go soiléir go bhfuil caoi curtha ar na hobráidlinn anois ach ní luíonn an dearadh le caighdeán nua-aimsire so ní féidir na hobráidlinn a oscailt anois. Rinne. measúnú ar na ar na foirgnimh agus ní luíonn siad le na ní chomhlíonann siad na caighdeáin atá ann faoi láthair so ní féidir na hobráidlinn a oscailt agus ag an am céanna tá siad ag dul síos an bóthar modular theatres a fháil, níl siad faighte acu fós, tá siad i mbun próiseas tairisceana agus sin stadas an scéil seo fhad is atá níos mó ná 5,500 othar ag fanacht agus EDP agus iad ag fulaingt i ndáiríre. Agus an dearadh seo anois, úr, tá siad ag rá nach bhfuil an caighdeán ag tíocht leis na caighdeán cliniciúil, ach b'é an dearadh céanna a bhí air sula raibh an braon anuas, Seán. Sin an scéal, a Mháire Áine, sin an scéal. Bhí fhios acu roimhe seo. Agus muna raibh, cén fáth nach raibh? Agus cén fáth nach ndearna siad an measúnú cliniciúil seo roimh caoi a chur ar an fhoirgneamh? Is dócha, níl fhios agam an cur i gcéill atá i gceist, níl fhios agam just an bhfuil easpa, níl fhios agam, easpa scileanna bainistíochta i gceist, níl fhios agam i ndáiríre ag an bpointe seo, tá frustrachas orm. Ach thóg sé sé mí agus an t-uafás ceisteanna agus freagra a fháil amach agus cheapamar go léir sa Dáilcheantar go raibh siad ag cur caoi ar an fhoirgneamh chun é a oscailt chomh sciobtha agus ab fhéidir leo. Agus a mhalairt scéil atá i gceist anois. Beidh sé sé mhí ar an tríú lá den mhí seo chugainn. Sula n-osclófar arís iad. Sea. Bhfuil sé sin deimhnithe? No, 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 gabh mo leithscéal, ón am a dúnadh iad. Ón am, sea. Ón am a dúnadh iad agus like, like tá méid na n-othar ag, ag méadú an t-am go léir agus iad ag fulaingt. Bhfuil a fhios agat sin ag tús na míosa, dúirt siad go n-osclófaí iad faoi cheann cúpla seachtaine. Ach anois ó tharla go bhfuil an rud seo tagtha faoin dearadh agus nach bhfuil na caighdeán cliniciúil bainte amach acu, An bhfuil aon léargas faighte agaibh cén uair a osclófar iad? No, sin an rud, tá, tá, tá na ceisteanna, tá trí nó ceithre ceisteanna curtha isteach agam ag iarraidh na sonraí sin agus d'ardaigh mé sa Dáil ar an Máirt. Ní raibh, ní bhfuair mé ceist ón Taoiseach ach thapaigh mé mo dheis chun an, chun an ábhar a phlé os comhair na Dála agus an rud a dúirt an Taoiseach, níl mé chun é sin a níl mé chun freagra a thabhairt ar an cheist sin mar thug thug mé freagra seachtain ó shin do Theachta Dála eile agus ní bhaineann sé beag ná mór leis an leis an an rud atá faoi chaibidil againn anois. So, just, ní dóigh go bhfuil tuiscint, níl fhios agam, aige ach an freagra a thug sé an tseachtain seo caite do Theachta Dála eile, níl sé, níl sé sin cruinn agus níl sé ceart. Agus d'iarr muid féin freisin urlabhraí nó ráiteas faoin ngrúpa Ospidéil Saolta ach níl tada faighte ar ais go dtí seo againne ach an oiread. Ach na seomraí obráide réamhdhéanta, an bhfuil siad ar an mbealach, meas tú anois? Nach bhfuil géarchéim ceart anois ann? Tá siad ar an mbealach sa mhéid is go bhfuil siad i mbun próiseas tairsceana faoi láthair, sé mhí tar éis na tar éis na hobrálainne a bheith dúnta. Sé mhí. Nuair a bhí an cruinniú ollmhór againn ar an tríú lá de mí Dheireadh Fómhair, dúradh linn go soiléir go raibh siad i mbun oibre ag an am sin chun seomra réamhdhéanta a fháil. Sin 5 mhí ó shin agus níl siad acu fós. Fiú ní raibh fhios acu an raibh cead pleanála ag teastáil. Ach níl mise ag iarraidh bheith ag gearán. An rud atá ag cur as dom, chreideamar, chreid muid an scéal a thug siad dúinn, go raibh siad ag déanamh a ndícheall chun tuilleadh spás a fháil fhad is a bhí siad ag cur caoi ar na hobrádlainn. A mhalairt scéil atá i gceist anois. Ní bheidh na foirgnimh sin ar fáil chor ar bith de bharr an measúnaithe seo agus tá siad fós i mbun oibre chun seomra réamhdhéanta a fháil. Seo Gaillimh. Seo Gaillimh agus tá siad ag caint gur ospidéal iontach é an ospidéal agus cuireann siad cúram den scoth ar fáil agus an méid seo othar ar liosta feithimh agus ag cur glaochanna ormsa agus Teachtaí Dála eile de bharr go bhfuil siad ag fulaingt. Agus an rud a chuireann isteach orm anseo, agus níl mise ag iarraidh airgead a stiúrú isteach sa chóras príobháideach, ach dúradh linn ag an chruinniú sin i mBleá Cliath go raibh siad ag déanamh socruithe do na hothair a bhí ar an liosta maidir le ospidéil éagsúla agus an t-aon ospidéal a bhain siad úsáid as ná an ospidéal i nGaillimh atá faoi bhrú cheana seo agus fuaireamar amach go raibh barda Finbarr's dúnta ag an am agus ceann de na socruithe a bhí i gceist acu an barda sin a athoscailt. Now, cén fáth a raibh an barda sin dúnta sa chéad dul síos? Ach bhí siad chun an barda a athoscailt. Ach an féidir leo úsáid a bhaint as aon ospidéal eile, ospidéal poiblí eile nó ospidéal príobháideach eile mar fhad is atá géarchéim ann agus daoine ag fulaingt? 1,000 go leith othar atá i gceist. Is mór an trua iad agus iad ag fanacht agus ag fanacht. Ach an bhfuil sé fíor nach bhfuil ach 88 duine acu sin ar éirigh leo an obráid a fháil déanta in Ospidéal na hOllscoile Gaillimh? Sin an freagra a thug siad dom. Sin an freagra, tá sé os mo chomhair anseo agus fuair an naoú lá fichead de mí Eanáir na bliana seo. Ar an meán tá 60 othar, bhí 60 othar chuile sheachtain le feiceáil agus tá caoi, tá socruithe déanta acu do 88. Ós ag caint ar chúrsaí sláinte a Chatherine, ar ndóigh bhí muid ag plé an Phlean Náisiúnta Forbartha agus na pleananna atá ag an Rialtas, tá siad le 10.9 billiún infheistíocht a dhéanamh sa tír seo, as seo go dtí an bhliain 2027. Ó thaobh na Gaillimhe dhe, ar ndóigh tá Aonad Timpiste agus Éigeandála na Gaillimhe luaite ann. Agus tá sé ráite ann freisin go dtógfar ospidéal nua i nGaillimh le haghaidh obráidí roghnacha amháin. Ón taithí atá agat féin anois ar Fhóram Sláinte an Iarthair, an gceapann tú go bhfeabhsódh an t-ospidéal mórán i dtaobh an méid daoine atá ar liosta feithimh le cóir leighis a fháil san ospidéal nua seo? Now, cuirfidh mé fáilte roimh aon ospidéal nua i nGaillimh mar tá sé ag teastáil go géar. Ach níl fhios agam cé as a tháinig an t-ospidéal roghnach seo. Níl sé luaite in aon tuarascáil a chonaic mise. Agus ón chéad lá a toghadh mé, beagnach 2 bhliain ó shin, Tá sé ceisteanna curtha go mion minic agam maidir le ospidéal nua. Cén fáth? Mar tá sé ráite go soiléir ón ag an stiúrthóir cliniciúil in san ospidéal i nGaillimh nach bhfuil siad, nach bhfuil an ospidéal cuí chun seirbhís den scoth a chur ar fáil. Tá sé sin ráite go soiléir agus go bhfuil an t-ospidéal sin, na coinníollacha, nó an easpa acmhainní agus an easpa foirne agus chuile rud mar sin, cuir, tá an ospidéal, tá sin ar barr an liosta, an liosta riosca. So tá gá le ospidéal nua, i mo thuairim i Pháirc Mhuirlinne, ach ní saineolaí mé, tá, tá áiteanna eile freisin, ach sin i mo thuairim. So de bharr sin, agus de bharr brú, tháinig an tAire ar ais agus dúirt sé go raibh cead tugtha aige, Bealtaine na bliana seo caite, go raibh cead tugtha aige do options appraisal, sin, sin na focail a bhain sé úsáid as, thug sé cead don, do fhoireann an, na, an ospidéil breathnú ar i ndáiríre, ospidéal nua áit éigin. Tar éis a lán ceisteanna eile, dúirt sé liom go mbeidh an tuarascáil sin le foilsiú mí na bliana seo. So, níl, níl an tuarascáil sin le fáil, níl fhios agam mar sin cárb as a tháinig. An ospidéal roghnach seo. An bhfuil sé ag tíocht le sórt na polasaithe atá abair i sláinte, sa gceann sin Sláintecare, meas tú? Ní fhaca. Tá gá le ospidéal nua. Tá muid go léir ar aon intinn anois, faraor thóg sé an t-uafás am go mbeadh muid go léir ar aon intinn. Nuair a luaigh mé seo blianta ó shin bhí siad ag gáire fúm. Ach anois tá muid ar aon intinn go bhfuil gá le ospidéal nua. Ach ospidéal roghnach, nuair a léigh mé é sin chuaigh mé tríd an tuarascáil agus an plean náisiúnta freisin agus níl sé bunaithe ar aon rud de réir mar a fheicim agus an rud a chuireann isteach orm, chuaigh mé ar ais go dtí an t-athbhreithniú a rinne an rialtas le déanaí maidir le gá le tuilleadh leapacha agus tá gá práinneach le tuilleadh leapacha agus istigh sa cháipéis sin tá, luann siad ospidéal roghnach go ginearálta, ar fud na tíre go ginearálta, agus an gá atá le ospidéal mar sin a lonnú taobh leis an ospidéal atá ann. Now, bheadh mé thar a bheith buartha faoi sin. Tá an áit plódaithe faoi láthair. So. Ach ab é an bunús atá leis, cheap mé, a Chatherine, ná má bhíonn an t-ospidéal seo ag freastal ar na hobráidí roghnacha amháin seo go mbainfidh sé an bhrú den ospidéal eile. Ó cinnte, níl deacracht ar bith agam leis an choincheap, tuigeann tú mé, níl deacracht agam leis an choincheap, ach tháinig sé aniar aduaidh orm, níl sé, níl sé scríofa aon áit ach mar choincheap ginearálta. Agus má, má tá sé ar intinn acu é seo a dhéanamh taobh leis an ospidéal i nGaillimh, ní féidir. So, ba chóir fanacht go mbeidh an tuarascáil againn maidir leis an options appraisal atá ar siúl acu agus beidh sé sin againn i mí, i lár na bliana seo. Agus an áit ceart, Páirc Mhuirlinne, tá breis is 140, 140 acra ansin. Ach nach ndúirt siad gur le taobh ospidéal, níor dhúirt siad cén ospidéal, nach bhféadfadh sé gur le taobh ospidéal Pháirc Mhuirlinne a bheadh sé chomh maith céanna? Bhuel, b'fhéidir, b'fhéidir, ach tá mé thar a bheith soiniciúil, tá mé thar a bheith soiniciúil, faraor, ní mór dom é sin, níor mhaith liom é sin a rá. Ag an am seo tá an tseirbhís helicopter ag feidhmiú ó pháirc pobail i Seantalamh. Now, an rud a bhí i gceist ansin ná réiteach gearrthéarmach ar feadh cúpla míosa, ar feadh cúpla míosa. Anois tá sé breis is 3 bliana ina dhiaidh sin agus tá an seirbhís sin fós ag feidhmiú ó pháirc pobail. So, tá sé deacair muinín a bheith agat as córas mar sin. Just, agus an scéal céanna maidir, maidir leis na hobrádlainn, dúirt siad rud amháin agus rinne siad rud eile. Tá sé ráite sa bPlean Náisiúnta freisin, a Catherine, go dtógfar lárionad nua do lucht na n-otharcharrannaí. An gceapann tú go ndéanfaidh sé sin mórán difríochta? Ach tá, tá gá práinneach le ionad nua don otharcharr. Tá 's agam go bhfuil siad i sáinn i, i Pháirc Mhuirlinne agus bhí mé ar do chlár agus cláranna eile go, go mion minic ag rá seo, ag, ag, agus an t-ábhar sin á phlé agam. Mar sin. Tá, tá gá, tá an rud. Cuirfidh tú fáilte roimhe sin? Yeah, yeah, cuirim agus actually bhí mé ag caint sa Dáil inné faoin, faoin plean seo agus tá fís ann ar leibhéal amháin. Ach tá a lán fadhbanna ag baint leis an rud seo. Dúradh linn nach raibh siad chun leanacht ar aghaidh leis an saghas forbartha a bhí i gceist cheana seo agus gur fís nua atá i gceist. Ach ag an am céanna ní bhfuair aon pholaiteoir cóip den phlean. Sin rud amháin. Níor phléigh muid ins an Dáil roimh é a fhoilsiú. Ach phléigh sibh an dréachtphlean, nach in é atá an rialtas a rá? Tá difríochtaí mór idir an dá rud. Agus an tríú rud, dúradh linn an plean a bhí ann roimhe seo, the spatial, National Spatial Plan, dúradh linn an rud, theip an plean sin de bharr cúiseanna éagsúla. Agus an chúis ba mhó a dúradh linn ná ní raibh reachtaíocht i gceist, ní raibh sé bunaithe ar reachtaíocht. Agus níl an plean seo bunaithe ar aon reachtaíocht. Fiú ní raibh cóip i nGaeilge le fáil agus do sháraigh siad a gcuid dualgas faoin reachtaíocht. So ar a lán leibhéal arís tá sé deacair muinín a bheith agat as an bpróiseas. Ach nach bhfuil reachtaíocht ag dul thríd an Dáil le go mbeidh go mbeidh rud bunús reachtúil leis, an bhfuil? Tá agus tá an plean foilsithe. Agus dúradh linn, dúirt an Taoiseach linn, nach raibh aon ghá le reachtaíocht agus bhí sé chun dul ar aghaidh leis an tuarascáil a fhoilsiú beag beann ar reachtaíocht. So tá sé deacair muinín a bheith agat. Chomh maith leis sin. Just mar shampla, tá, níl rud nua do na ceantair tuaithe. Tá sé ráite go soiléir go bhfuil siad ag leanacht ar aghaidh leis an rud atá faoin plean, an plean comhpháirtíocht, an plean a d'fhoilsigh siad 2 bhliain ó shin. Níl rud nua sa phlean maidir le na ceantair tuaithe. Beag beann ar an méid atá soiléir anois ón census a rinneadh 2016 agus an laghdú daonra atá in áiteanna ar fud Chonamara, Ceantar na nOileán, an Cheathrú Rua, agus áiteanna eile. Ach tá siad ag dul ag breathnú ar an gcóras iompair, a dúirt siad ansin, sin rud nua a bhí ann nach raibh sa dréachtphlean faoin tuath. Tá sé deacair léim ó ábhar go ábhar a Mhairéad agus go raibh míle maith agat as ucht an deis é a phlé ach tá sé deacair léim ó ábhar go ábhar. Ba mhaith liom an plean seo a tháinig mé ar an chlár agus níl drogall ar bith orm an plean a léamh, níl sé os mo chomhair. Tá, tá, is rud maith é go bhfuil siad ag iarraidh plean fadtéarmach a dhéanamh, is rud maith é sin, ach nuair a léann tú na mionsonraí tá go leor rudaí ann Ba chóir dúinn a bheith buartha faoi. Tá siad ag dul síos an bóthar agus tiocfaidh mé ar ais go dtí an bóthar, but tá siad ag dul síos an bóthar public private partnerships. Agus tá fhios againne ón Coiste Cuntas Poiblí nach bhfuil aon measúnú déanta fós ar na public private partnerships atá déanta roimhe seo. So níl fhios againn agus an bhfuil luach airgid i gceist chor ar bith, agus in ainneoin sin tá siad ag dul an treo sin. Sin rud amháin. Rud eile maidir le Cathair na Gaillimhe mar shampla, tá mise sásta go bhfuil siad ag iarraidh tuilleadh forbartha taobh amuigh de Bhaile Átha Cliath a dhéanamh agus go bhfuil Gaillimh pioctha mar chathair. Agus tá rudaí maithe istigh ann go mbeadh an fhorbairt sin laistigh den chathair. Tiocfaidh mé arís go dtí Conamara agus na ceantair tuaithe ach just ag an pointe seo go mbeadh an fhorbairt sin i lár na cathrach. Sin rud maith agus rud iontach. Ach fhad is atá muidne ag caint agus an plean ag dul ar aghaidh, níl plean ar bith ag an Chomhairle Cathrach maidir le na ceantair sin atá laistigh den chathair, mar shampla na Duganna, Stáisiún Ceannt. So, tá Stáisiún Ceannt ag dul ar aghaidh le plean inmheánach atá acu. Tá an comhlacht atá os, i gceannas ar na Duganna ag leanacht ar aghaidh ar plean atá acu. Beag agus níl plean cuimsitheach ag an Chomhairle Cathrach chor ar bith. Just, just, sin, sin sampla amháin. So, sa plean, tá rud amháin á rá acu agus rud eile ag, ag, ag tarlú ar an talamh. Ceart go leor, a Chatherine, caithfidh muid, tá, tá, tá an oiread sa bplean céanna, bheadh muid i anseo go gcoinneodh muid orainn. Is fiú, is fiú é a léamh agus tá rudaí maithe ann ach maidir le na ceantair tuaithe, maidir, tá easpa, mar shampla, polasaí maidir le na, na hoileáin uilig ar fud na hÉireann. Níl polasaí ar bith i gceist. Tá rudaí ann atá in ainm a bheith nua agus níl siad nua chor ar bith. Mar shampla, an stáisiún do na Gardaí i nGaillimh, tá istigh ann mar rud nua, tá sé tógtha agus níl, fáiltím roimh an airgead breise atá tugtha don Údarás na Gaeltachta ach ag an am céanna, ní mór dúinn é sin a chur i gcomhthéacs agus tá siad ag streachailt le easpa airgid le. breis is 10 mbliana anois. So, so iarracht atá sa phlean seo um an t-airgead a thabhairt ar ais a bhí ann. So ní rud nua i ndáiríre arís agus so anyway is féidir liom. Bhí an tAire, bhí an tAire Stáit Seán Kyne in éineacht linn lá cheana, bhí muid ag plé ar an gclár agus ní thiocfadh sé leat ansin, bhí sé ag rá go raibh go leor sa bplean. Ach caithfidh muid a fhágáil ansin ar maidin, a Chatherine, go raibh míle maith agat faoi bheith linn. Fáilte romhat agus b'fhéidir go dtiocfaidh muid ar ais go dtí an plean. B'fhéidir go dtiocfadh, a Chatherine. An Teachta Dála, slán anois, an Teachta Dála neamhspleách Catherine Connolly ansin.